Właśnie przyjechaliśmy na ranczo. Jadymy cosik zdziałać, pokowoić. Nie wiym, jakigoś, kurwa, grilla se pierdolnōńć. Browara niy bardzo, bo trzeba jechać kōniym z powrotym. Dobra, idymy.